Oba weet jie, waut ons Christen äa Trubbel es jewast aul fa de latste 2000 Joa? Wie wellen aunfangen met onse Bootschoft. Un dee von junt, waut hia jewast sent un jehorcht haben, jie weeten, daut aunfangs Joa, dan fungen wie eene Rieej von Bootschoften aun, waut wie nanen gaunz nie, wua wie ons eewel denkjen halpen, waut wie aules haben jekjräajen en Jesus. Doabennen haud wie eene Bootschoft, wua wie vetalden von daut Oole un daut Niee Bunt. Un wie kjrieen mau sea weinich Tiet, om daut erkjlären. Un dee von junt, waut hia dan wieren, weeten veleicht noch, daut wie säden, daut wan wie daut eene Thema woaren vestonen aus Christen, daut woat ons Läwen endren. Wan wie dän Unjascheet met eemol woaren to hoolen kjrieen, waut daut meent un woo wichtich daut es, daut en daut Oole Bunt Tiet läwen un en daut Niee Bunt Tiet läwen. Okay? Because wie aus Kultua, un dit es mie sea, sea interessaunt, weetst waut mie jankat? Mie jankat een Enjstje von de Croods to spälen hia, von de Smorjes un junt een Scene wiesen. Because ekj hab mie eemol von een Scene vetalt, wua dee en eene Heel wonen, en dise Cave wonen. Un daut es interessaunt, woo dee jleewen, daut dit, ooda de Oola jleeft, daut dit daut eensje rajchte Dinkj to doonen. Un dee woaren noch eemol fa 100 Joa doabennen läwen, because daut es waut dee emma jedonen haben. Un aules, un dee sajcht es dit. Aules waut nie es, sajcht hee, daut es domm. Nu, von waut fa eene Rauss Menschen, jleew jie, kjeem dee? Irjentwäa? Ekj jleew, daut wieren Mennonites. Jo, ekj jleew, daut wieren Mennonites, because wie doonen soo daut. Wie jleewen noch emma, daut wie bliewen bie waut wie jelieet sent. Un wie jleewen, ooda wan ekj saj, daut wie jleewen, daut fa de 500 Joa ha wie, wie doonen noch emma daut, waut wie noch emma jedonen haben. Wie bliewen bie waut wie jelieet sent. Wie jleichen mau dän Nomen to droagen von daut wie sent von de oole Kolonie von Russlaunt, because wie jleichen daut Oole. Wie jleichen soo aus daut emma jewast es. Nich bloos onse traditionelle Mennoniten, aus Kjoakjen ha wie dise Idee, daut wan doa irjentwäa met eemol waut Nieet deit, ooda waut sea Nieet deit aun Sindach zemorjes enne Kjoakj, daut mott onbedinjt domm sennen. Je lenja wie aun waut Oolet jeläft haben, je dolla jleew wie, daut daut Niee es aula domm. Daut daut mott sintlich sennen, daut mott oajch sennen. Okay? Un mie es daut interessaunt, daut wie soo daut denkjen doonen, oba wan du, em grooten Gaunzen, en onse Kolonien, wan du met eemol ieescht eene Bibelstund aunfangst, dan sent daut de Domme, wiels dee doonen waut Nieet. Wan du irjentwäa well eene Sinjstund aunfangen, dan sent daut Domme, wiels dee doonen waut Nieet. Wan du irjentwäa eene School but, waut een kjlien bät aundasch rant aus onse Schoolen, dan woa wie dee dolbräakjen, wiels daut es waut Nieet. Wan du eene Kjoakj en onse Kolonie stalt, waut aundasch es aus waut wie jewant sent, dan es daut eene Domme, wiels daut es waut Nieet. Weet jie waut? De Hebräa, to wäm de Hebräabreef jeschräwen wia, dee dochten krakjt, krakjt, krakjt soo daut. De Juden, dee hauden aul fa Hundade un Hundade Joaren de Schreften jehaut, krakjt soo aus wie aus Mennoniten haben. Dee hauden de Schreften jehaut, dee wisten, waut rajcht un oajch wia. De Schreften sullen dee waut Bätret wiesen, no Jesus wiesen. Un dee säden, dee hilden sikj aun de Schreften un dee deeden, oba dee hilden sikj nich no daut, waut de Schreften an no han wiesen deed, want doa daut Niee un daut Bätre wia, waut doa komen wudd. Un wie haben eenmol jesajcht, bloos daut jie weeten, wie sent, nu haben wie dän Hebräabreef. Wie haben eenmol jesajcht, daut doa wia eene gaunze Grupp von Juden, waut doa sea ieejenkoppich wia, un dee säden, wie bliewen bie waut wie jelieet sent, un aules waut doa nie es, daut mott onbedinjt schlajcht sennen, daut mott domm sennen. De Trubbel wia, Jesus wia jekomen, Jesus haud waut Nieet oppjestalt, hee haud een nieet Kjennichrikj aunjefongen. Aus Jesus storf, dan met dän sien Doot, dan funk de niee Bunt aun. Un daut niee Bunt, daut funk aun to blieejen, un daut niee Rikj, daut funk aun to dreien. Un de Juden, dee boadad daut soo sea, daut daut soo nie wia un soo aundasch wia un soo wiet ut wia von waut see emma jelieet wieren, daut see beräden sikj, de Rejierunk to dee Tiet, de Reema, daut dee wudden Jesus dootmoaken. Un enne Städ daut see wudden no dän horchen, wua daut Oole Testament emma haud hanjewäsen, dan beräden sikj de Rejierunk, de Reema, toom daut dee disen wudden dootmoaken. Soo de Reema näajelden dän Jesus aum Kjriez aun, oba de Juden beräden sikj dän, toom daut to doonen. De Juden beräden sikj, de Rejierunk, Jesus doot to moaken. De Trubbel wia, aus Jesus haud fa 3 Joa Ministry jedonen un dee haud Menschen jeleeft un vejäft un jeholpen un een nieet Kjennichrikj oppjebut, Jesus haud Nofolja, Jesus haud Junges un Mejales, waut am nofoljen deeden, dee wieren nu Christen jeworden. Un daut Wuat Christen, by the way, daut meent, daut sent kjliene Christuses, daut sitt soo aus, doa wia een groota Christus, un dan sent doa kjliene Junges un Mejales, waut no Christus luden. Daut es wuarom dee dän Nomen von Christen kjrieen, aus een Spottwuat. Because dise kjliene Grupp von Menschen, dee deeden nu met eemol daut, waut deejanja haud jedonen, wäajen dee haud aum Kjriez jenäajelt. Dee leewden soo staut, dee vetalden soo staut, dee prädjden soo staut, dee halpen Menschen soo aus Jesus haud. Soo dee sach krakjt no Jesus. Dän Leida hauden see aum Kjriez jenäajelt, de Juden selfst, because hee wia too nie. Oba nu wia eene gaunze Grupp von Menschen, dee wieren uk met eemol nie. Dee deeden aul dise niee Dinja. Un de Juden oajad daut, un dee wullen dee aun Sied schaufen, dee wullen dee doot moaken, un dee deeden fa de ieeschte 40 bat 60 Joa onjefäa no Christus, daut wia goanich de Welt, wäa de Christen deed doot moaken. Wist jie daut? Daut wieren de Juden selfst, waut de Schreften emma jehaut hauden, von kjlien aun, dee muaken de Christen doot. Kjenn jie daut jleewen? Well, wie kjennen daut goot jleewen, because wie aus Mennoniten doonen uk väl soo staut, nich? Wie wellen de Menschen nich waut doa Nieet doonen. Wie wellen de Menschen nich besonda waut doa Nieet doonen, soo aus Jesus deed. Because wan du dan ieescht wäa sikj bekjieet haft un en Jnod läwen well, well, daut es de Äwajebakte, daut sent Äwajestelpte. Nu, wie likjnen ons sea met dise Sort von Menschen, to waut Hebräa jeschräwen es, un doawäajen jleich ekj dit Buak soo sea, because et kaun ons väl, väl, väl halpen. Nu, waut doa passieed en dise Welt to dee Tiet mank de Juden, es daut Jesus wia jekomen, nieet Bunt oppstalen, hee wia jekomen, nieet Rikj oppstalen. Un dee haud daut oole Bunt, wua de Juden emma bennen jeläft hauden, foadich jemoakt, erfelt. Un nu fangt doa waut gaunz, gaunz Nieet aun. Soo daut oole, un ekj well, jie sellen jescheit horchen, waut ekj nu woa sajen. Un dee von junt, waut mie wellen rechten, jie kjennen. Un dee von junt, waut wellen horchen met een opnet Hoat un june Bibel nämen un utfinjen, waut et doa sajcht, jie kjennen daut doonen. Oba daut es een Dinkj, waut Jesus wull han, sull passieren. Wan hee storf un oppjestonen em Himmel fua, dan sull eene Kjoakj stonen un dee sullen en daut niee Bunt läwen. Daut es, waut Jesus wull han. Dee kjeem waut Nieet opp de Welt noppbrinjen, daut wia een nieet Bunt un daut oole sull nu verbie sennen. Okay? Soo, daut Oole Testament, daut rät von daut oole Jesaz un daut oole Bunt, daut Niee Testament rät von daut niee Bunt un woo wie bennen läwen sellen aus Christen, nodäm daut Jesus es nom Himmel jefoaren. Oba daut jeft soo jewaultich sea, sea väl Menschen, besonda Christen, waut doa noch emma waut vondoag dän Dach jleewen, daut wie motten daut Oole un daut Niee beid nämen un dan mott wie daut Poat von ons Läwen moaken. Nu, ekj woa hia een poa groote Dinja sajen, grootet Mul voll sajen, un dan kjenn jie mie veleicht rechten, wan jie wellen, oba daut oole Bunt un daut niee Bunt, dee sent nich jemoakt, om fa de Christen aus een Gloowensbekjantnis to moaken. Okay? Daut oole un daut niee Bunt sent nich jemoakt, om daut wie daut woaren toopstalen un daut derchenaunda mixen un ons Gloowensbekjantnis doa utmoaken aus Christen. Daut oole Bunt, daut oole Jesaz wia to begin with nich jeschräwen fa ons Griechen, waut nich Juden sent. Daut wia fa de Juden jeschräwen, waut to jane Tiet wonden, daut dee sullen no Jesus komen, wan Jesus wudd hia aunkomen, daut dee sullen reed woaren toom Jesus aunnämen. Oba weet jie, waut ons Christen äa Trubbel es jewast aul fa de latste 2000 Joa? Daut wie jleewen, daut wie motten daut Oole Testament nämen un daut Niee Testament nämen, dan mott wie Bieta doarut nämen, Bieta doarut nämen, Bieta doarut nämen, Bieta doarut nämen, soo aus ons daut pausst. Daut Oole, daut Jesaz mott wie een poa Bieta rut nämen, dan mott wie von daut Niee Bunt een poa Bieta rut nämen, un dan mott wie een Gloowensbekjantnis nämen un doonen soo aus ons daut pausst. Un wie doonen daut. Wie doonen dee Dinja, waut ons von Oolen Testament pausst, dee nämen wie doa rut fa ons Läwen. Un dan dee Dinja, waut ons nich paussen, daut soo aus Schwienfleesch äten un soo, dee lot wie doa bennen un soo, dee woa wie dan, vestoh jie? Wie doonen Dinja doa rut nämen un soo aus ons dee paussen. Ekj woa junt waut sajen, om daut vesieekjen to erkjlären. Un ekj weet, ekj jäw junt hia eene Klauss von dee toom Aunfank, oba ekj well han, jie sellen horchen. Ekj hab kjeenmol jesajcht, daut daut Oole un daut Niee Testament nich toopaussen. Okay? Ekj hab kjeenmol jesajcht, daut daut Oole Testament un daut Niee Testament sikj contradicten doonen ooda wadasprechen doonen, wan dee doonen nich. As a matter of fact, wie sellen väl dolla en daut Oole Testament läsen aus waut wie doonen. Oba nich met de Uasoak, daut wie ons Gloowen wellen buen opp daut Oole, oba daut ons dan kaun Jesus wiesen, no daut niee Bunt, wua wie sent jemoakt toom läwen. Ekj jleew onbedinjt nich, daut dee sikj wadasprechen doonen, oba ekj jleew onbedinjt, daut dee sent doatoo doa, daut wie kjennen no daut niee komen un no daut niee Bunt läwen, to woont Jesus ons jemoakt haud. Un doa woa wie een kjlien bät von vetalen, von dee, wan wie Hebräa läsen doonen. Because jewesse Dinja en daut Läwen, dee sent jemoakt toom derchenaunda mixen, oba jewesse Dinja sent nich jemoakt toom derchenaunda mixen. Hab jie mol oolet Schmaunt met Koffe jegoten? Irjentwäa? Nu, daut es een sea domet Biespel, oba daut well nich sea goot schaufen. Weet jie, waut ons Christen äa groota, groota Trubbel es vondoag, 2000 Joa nodäm daut Jesus es em Himmel jefoaren? Väle, väle, väle Christen, dee fonen, dee froagen no Help, dee weeten nich, woo dee met äa Läwen sellen foadich komen. Un de gaunz mieeschte Froagen, waut dee emma wada han, es: Woo es daut hia met, wan ekj ha jesindicht, waut woat Jesus, waut woat Gott nu to mie doonen? Ooda wan ekj dit well doonen, ooda woo dicht bie kaun ekj aun de Lien gonen, ooda waut, wan ekj hia sie aun de Lien jegonen? De gaunz mieeschte Froagen, waut Christen sikj vondoag met romdroagen en onse Kjoakjen, es de Idee von, met waut kaun ekj wajchkomen, ooda wan ekj dit jedonen ha, waut woat mie dan woaren? Un daut sent aules Ideeen, waut wie von Oole Testament, von daut Oole Jesaz han met nenjebrocht. Wie han Jesus aunjenomen un nu woa wie oole Dinja en ons Läwen tus moaken. Un daut mott nich derchenaunda jemixt toom Poat moaken von ons Läwen. Un ekj woa junt wiesen, waut ekj doamet meen, derch dise näakjste Tiet. Ekj well junt aunfangen, Hebräa 8, Varsch 13 to läsen vondoag. Un ekj well han, ekj wensch, jie wudden june Bibel nämen, ekj wensch, jie wudden Noten moaken, because ekj woa noch väl romgonen un läsen. Wan jie kjennen, daut junt Dinja dolschriewen. Un by the way, een Deel von dise Dinja, woa wie en june Small Group Forums nämen, kjenn jie doa tus met schaufen. Dee von junt, waut online horchen doonen, un jie wudden jleichen eene Small Group Ees to han un von dit spazieren, phoned ons en ons Phone Numma, wie woaren junt dee schekjen. Un dan kjenn jie doa von dise Dinja spazieren un von vetalen. Because wie kjrieen lang nich aules jecovered von dee Smars. Hebräa 8, Varsch 13 sajcht soo dit: Wan hee von een nieen Bunt rät, dan meent daut, daut de ieeschta es oolt jeworden un woat äwaellat un utjenutzt. Saj mol, äwaellat un utjenutzt. Weet jie, waut dee twee Wieed meenen? Waut äwaellat un utjenutzt es, veschwinjt boolt. Okay? Waut äwaellat un utjenutzt es, daut veschwinjt boolt. Nu, daut oole Bunt, daut es äwaellat un daut es utjenutzt. Weet jie, waut utjenutzt meent? Daut es kjeen Nutzen mea, daut es utjenutzt. Jesus, aus dee een nieen Bunt kjeem moaken opp dise Welt, Jesus kjeem un hee wia de Erfellunk fa daut oole Bunt, fa daut oole Jesaz. Jo? Un soo waut äwaellat es un utjenutzt, daut woat boolt, veschwinjt boolt, sajcht hee. Un ekj jleich disen Schriewa von Hebräa sea, wiels hee jemoakt derch de Kapitel, waut hee deed, dee deed nich de Menschen emma sajen, jie sent, soo relijeese Menschen eenjemol romgonen prädjen. Jie sent domm un wie sent feine. Jie doonen aules orrajcht un wie doonen aules rajcht. De Schriewa, dee sajcht nich, daut Moses wia een Domma, ooda Josua wia een Domma, ooda de Enjel wia een Domma. Weet jie noch en de vegangene Kapitel? Dee sajcht emma, Moses wia goot, oba Jesus es väl bäta. Dee vejlikjt emma de goode Dinja met Jesus un sajcht, daut wia oolt, daut es verbie, oba nu ha wie waut Bätret. Moses wia goot, oba Jesus es väl bäta. Josua wia goot, oba Jesus es väl bäta. De Enjel wieren goot, oba Jesus es väl bäta. Weet jie noch? Un krakjt daut selwje deit hee hia. Dee sajcht nich, daut daut oole domm wia. Dee sajcht nich, daut daut oole Jesaz een dommet wia. Daut sajcht nich, daut daut kjemt von Soton. Daut haud Gott enjejäft, daut haud Gott enjesat. Oba dee sajcht, daut es utjenutzt, daut es oolt jeworden, daut es utjenutzt, ooda daut es äwaellat un daut woat boolt veschwinjen. Okay? Nu, wan een Prädja daut sajcht, daut daut oole es verbie, dan well jie dän boolt rechten, nich? Oba wan een aundra Schriewa en de Bibel daut sajcht, dan woa wie daut weens wäajen daut jleewen. Dee sajcht, daut oole es verbie, daut oole es en de Vegangenheit, okay? Un daut niee, daut es waut doa jelt un waut doa telt. Un wan hee sajcht, daut es äwaellat, daut meent bloos daut, opp Enjlisch nant sikj daut obsolete. Daut meent bloos nich daut es domm, daut es nu bloos, dee Tiet es verbie. Wäa von junt es en de latste Wäakj no een Movie-Studio jegonen, een Movie to renten? Irjentwäa? Some von junt junge Menschen sajen, waut de Welt es soo, nich? Weet jie noch, aus wie musten no Studios gonen Movies renten? Some von junt weeten daut, right? Un dan must wie doa schentlich noch oppaussen, daut et nich wudd tweirieten, wiels daut wia dise groote, waut heet daut noch mol? VHS. Un dan, wan wie dee hauden twei jemoakt, dan musten wie dee betolen un dee schaufen soo leicht twei to moaken. Un wie deeden ons soo sea groot, daut Technology soo fein schauft. Wie hauden soon grootet, fatet TV un dan met soon kjlienet Screentje doabennen. Un dan hauden wie disen grooten VCR. Weet jie noch? Es eent, wie hia bennen, waut eefach soo oolt es aus ekj, jo? Wie han vejäten, daut wie mol soone Tiet hauden. De junge Menschen weeten daut goanich. Okay? Un wie jleewen, Wunda, waut wie hauden. Wia daut domme Technology? No, daut wia sea feine Technology. Wie jleewen, daut wia sea fein. Oba aus de DVDs un CDs dan rutkjeemen, dan docht wie soo, goodness, noch mol eent, waut de Welt schot ons, daut wie soo dit han, nich? Un wie wullen soo jieren daut niee. Daut meent nich, daut dit domme Technology wia, dit wia bloos bäta. Okay? Some von onse junge Menschen weeten nu nich mea, waut DVDs un CDs sent. Wan dee Foatieja nich CarPlay han, dan sent dee vebrukt, dan schaufen dee nich. Ooda wie han Netflix un wie han aul dise Dinja. De Dinja, Technology woat bäta. Daut meent nich, daut daut oole domme wia, daut meent bloos, daut niee schauft bäta. Un daut es deeselwje Idee, daut es bloos obsolet, daut es enne Vegangenheit, daut es nich domme, daut es bloos bäta jeworden. Un ekj well hia aun opptrakjen, wiels daut es sea wichtich, daut wie daut vestonen. Some von onse Kolonien wudden daut veleicht noch doonen, oba mieeschte von ons, wan wie nu sullen trigjgonen un aul daut Licht ut onse Hiesa rut un onse Shops rut un Laumpenlichta han, waut wudd wie doonen? Oba wuarom wudd wie daut nich doonen? Daut wia nich domm, dit es bloos bäta. Right? Un daut es de Idee, wan de Schriewa von Hebräa sajcht, daut daut Oole, daut es obsolet, daut es verbie, daut es enne Vegangenheit. Un Jesus un daut niee Bunt es väl, väl, väl bäta. Nu, ekj well han, jie sellen eene wichtje Froag froagen. Wanea jleew jie, wort daut oole Bunt foadich un funk daut niee Bunt aun? Un daut es sea kloa, un ekj well junt bloos een poa Varsch jäwen, wua jie lota kjennen äwa spazieren. Hebräa Kapitel 9 sajcht, daut een Testament, een Testament, by the way, meent een Bunt, dee sajcht, een Testament schauft bloos dan en Plauz to saten, wan dee, wäa daut jemoakt haft, jestorwen es. Soo aus Jesus een nieen Testament moaken deed, nieen Bunt moaken deed, daut passieed, aus dee Bloot vejeeten deed aum Kjriez un hee storf. Soo Jesus storf, muak een nieen Bunt, daut es de Tiet, wua daut niee Bunt aunfunk to läwen. Okay? Daut es wuarom, wan Jesus aum Owentmol saut un dee rieekjt daut Kuffel met Wien rom, dan säd hee: "Dit es daut Bloot en mienen nieen Bunt", weet jie noch? Because Jesus wudd stoawen dee Nacht un dee säd: "Ekj woa nich mea von dit drinkjen, bat ekj en mien Kjennichrikj kom." Wua Jesus stoawen deed, aus dee aum Kjriez säd: "Dit es foadich." Waut jleew jie, wia foadich? Daut oole Bunt wia foadich. Un dit es wuarom ekj well han, jie sellen daut hieren, because wan wie disen Unjascheet met eemol woaren to hoolen kjrieen, daut daut oole wia actually foadich aul 2000 Joa trigj, wuarom en de Welt ha wie soo schrakjlich väl Christen? Nich bloos Mennoniten, oba Christen, waut doa vondoag bennen läwen en daut oole Jesaz. Wuarom doo wie daut? Wuarom ha wie Menschen, waut doa bennen läwen, wan Jesus säd, daut es foadich, daut es enne Vegangenheit? Hebräa 7, Varsch 18 bat 19 sajcht et dit: "De ieeschte Ordnunk wort aun Sied jestalt, wiels dee schwak un nutzloos wia." Wada, dee sajcht nich, daut wia een Domet, dee sajcht bloos, daut wia schwak, daut wia nutzloos. Un de Uasoak es, wiels de Menschen, dee hilden äare Vespräakjunk nich, right? Varsch 19 sajcht, daut Jesaz kunn nuscht vollkomen moaken. Okay? Daut kunn nuscht perfekt moaken. Un nu woat ons eene bätre Hopninj vesechat, derch dee wie no Gott komen kjennen. Okay? Daut Niee es bäta. Hebräa 8, Varsch 6 sajcht et dit: "Nu oba haft Jesus een Aumt jekjräajen, daut soo väl bäta", saj mol bäta, "daut soo väl bäta es aus daut oole. Wiels daut Testament", daut meent Bunt, "wua hee Vemedla es, bätre Vespräakjungen aus Grunt haft." Soo daut Niee es väl, väl, väl bäta. Un wan jie woaren de nietestamentliche Schriewa läsen, dan woa jie emma wada seenen, daut dee wadaholen dit un wadaholen dit un wadaholen dit, daut daut Niee es bäta, daut schauft bäta. Un daut es soo interessaunt. Hebräa 7, Varsch 22 sajcht dit: "Un soo väl sechra hab wie en Jesus een bätren Bunt." Okay? Nu, dis niee Covenant, dis niee Bunt, dee es bäta. Un ekj jleew, wie vejäten daut eenjemol. Wie vejäten daut eenjemol, daut de niee Bunt bäta es. Un ekj well junt bosich äwa eene List, saj jie aul, right? Bosich äwa eene List von Dinja brinjen. Because wan wie daut Oole Testament läsen, dan seenen wie aul dise Räajlen un Jesazen. Wan wie dan nich bie daut Niee Testament sent, dan frei wie ons bloos, daut wie daut Oole nich mea läsen brucken. Stalt junt mol väa, daut wie musten en daut Oole Testament läwen. Stalt junt mol väa, daut wie musten aul dise Jesazen doonen. Stalt junt mol väa, daut wie wieren de Juden, waut musten aul dise Dinja hoolen. Ons woat et en Oole daut to läsen. Un de Uasoak, wuarom wie eenjemol nich seenen, waut de Unjascheet es, because wie nämen nich Tiet, om daut mol jäajenaunda hoolen, daut comparing seenen, kjikj mol, dit wia em Oolen Testament un dit es nu, un dit wia soo dit un dit es bäta. Un ekj well junt een poa Dinja jäwen von dee, von eene sea, sea, sea groote List, oba ekj well junt een poa jäwen, un daut sent dise. Kjenn jie daut läsen? Ekj well en june small group forms, nu daut jie daut bäta läsen kjennen, oba ekj hab nich een groot jenuach Screen, om daut to doonen. De oole Bunt, sajcht hee, en daut oole Bunt wieren Menschen Sklowen, en daut niee Bunt sent Gott siene Kjinja Famielje. Okay? Wan jie en Galata 4 läsen, en, sorry, ekj kaun nich mol soo wiet läsen. Galata 4, Galata 3, en Hebräa. Un ekj well junt dise Varschen jäwen, daut jie kjennen doamet schaufen. Oba em oolen Bunt sajcht daut, daut Menschen wieren Sklowen. Okay? Daut wieren Sklowen, waut doa musten Dinja doonen, toom sikj dän Jefaulen bie Gott vedeenen. Em nieen Bunt sajcht de Bibel ons sea kloa, daut wie sent Säns un Dajchta von Gott. Un enne Städ Sklowen sent wie nu met eemol Famielje. Em oolen Bunt wia daut Jesaz een Oppsechta. Daut es een schwoaret Wuat to vestonen, oba daut es een Babysitter. Daut Jesaz wia een Oppsechta, daut wia een Babysitter, waut de Juden must babysitten, bat daut opp iernst wudd komen. Okay? En daut niee Bunt sent wie nich mea unja een Babysitter, waut daut Jesaz es. En daut niee Bunt sent wie enne Famielje bennen. Okay? Wie sent Kjinja. Nich unja een Babysitter, oba unja een leewenda Voda. Daut es een Unjascheet, nich? Dee von junt, waut doa babysitten, dan, jie vestonen daut. En daut oole Bunt wia daut Jesaz een Schauten von waut doa komen sull. En daut niee Bunt wia Jesus daut werkjliche Objekt, waut dän Schauten moaken deed. Un daut es waut daut doa sajcht en Hebräa 10. Moakj jie daut? Daut Oole Testament wia een Schauten. Daut wia aules Schauten. Daut Niee Testament, daut wia de reality. Jesus selfst wia de reality en daut niee Bunt. Daut Jesaz wia, un dit es daut Oole Testament, Jesaz, daut wia opp Steena jeschräwen. En daut niee Bunt sajcht, daut daut Leew, un daut woa wie meist boolt läsen, Leew es opp onse Hoaten jeschräwen un ons Vestaunt jeschräwen. Nich opp Steena irjentwua, wua wie daut kjennen läsen, oba opp ons Hoat un ons Vestaunt jeschräwen. En daut oole Jesaz wieren Menschen, ooda Menschen muaken Vespräakjen to Gott, waut see niemols hoolen kunnen. Dee muaken aul dise Vespräakjen to Gott, dee kunnen daut niemols hoolen. En dän nieen Bunt moakt Gott een Vespräakjen met sikj selfst, waut doa fa emma un fa emma bliewen woat. Daut laus wie väajet Mol, weet jie noch? Daut Gott es aun eene Sied, Gott es aun aundre Sied, un Gott moakt een Vespräakjen met sikj selfst un daut woat fa emma hoolen. Daut haft nuscht to doonen met waut fa eene Vespräakjunk du woascht hoolen, daut haft to doonen met waut Gott woat hoolen. Un daut es de niee Bunt. En oolen Bunt, daut, my goodness, daut, wie brucken nich mea wieda läsen, om to seenen, daut dit, daut es bäta, right? En oolen Bunt wia Jesaz jezielt no Vedaumnis, en nieen Bunt sajcht Johanes, ooda Jesus en Johanes sajcht, Leew es jezielt no Radunk. En oolen Testament haud Sind Krauft äwa de Menschen, en nieen Testament haft Sind kjeene Krauft mea äwa de Menschen. En oolen Testament wia bestendjet Opfa emma wada needich. De Menschen musten äwa un äwa un äwa un äwa met äare Opfa komen, dee jesindicht hauden. En nieen Testament es Jesus een fa aule Mol daut baste un daut eensje Opfa jewast, waut doa sull sennen. Un daut fa emma, fa emma jenuach. En oolen Bunt jleewen wie opp Menschenwoakjen jebut. Dit es crazy. Un ekj woa doa boolt een kjlien bät von vetalen, oba en oolen Testament wia Gloowen opp Menschen äare Woakjen jebut. Okay? En nieen Testament meent Gloowen loosloten von onse ieejne Woakjen, ons opp Jesus sien foadjet Woakj veloten. Un ekj hop, jie schriewen junt dän dol. En oolen Testament wia Jerajchtichkjeit von Menschen jefodat. Okay? Dien righteousness, diene Jerajchtichkjeit wia von die jefodat. Wan du wurscht jerajcht sennen, dan wurscht du eena moaken, wan nich, dan nich. En nieen Testament woat Jerajchtichkjeit nich von Menschen jefodat, daut woat opp ons noppjelajcht derch dän Gloowen aun Jesus Christus. Jesus siene Jerajchtichkjeit woat Menschen jejäft, wan dee aun Jesus jleewen. Em oolen Bunt worden Menschen jesäajent, wan see jehuarsom wieren. Weet jie noch, woo väl Mol Gott säd em oolen Testament, wan jie woaren rajcht läwen, dan woat daut räajnen, un june Lenda woaren Frucht brinjen. Wan jie woaren orrajcht läwen un miene Jeboten nich hoolen, dan woa jie dit un dit un dit kjrieen. Em oolen Testament wia onse Jerajchtichkjeit, ooda onse Säajnungen wieren aufhenjich von ons Jehuarsom. Em nieen Testament sent onse Säajnungen aufhenjich von Jesus sien Jehuarsom aum Kjriez. Em oolen Bunt meent Jehuarsom aule Räajlen nofoljen. Wan du eent hast jebroaken, dan hast du aule jebroaken. Em nieen Testament, Jehuarsom es ne Frucht von Leew. Em oolen Testament, Menschen worden jestroft fa äare Sinden. Em nieen Testament nemt Jesus de Strof fa aul onse Sinden. Em oolen Testament wia eewje Sechaheit aufhenjich von dien tru sennen. Em Nieen Testament, wua wie vondoag läwen, doa es diene Sechaheit aufhenjich von woo tru Jesus wia. Em Oolen Testament sagen Menschen Gott aus een schrakjlicha Voda, ooda aus een schrakjlicha Rechta. Em Nieen Testament seenen wie Gott aus een leewa Voda. Voda, leewa Voda. Weet jie noch, Abba? Daut es woo wie dän em Nieen Testament. Un weet jie, soo aus dit sull wie daut aunnämen. Soo aus dit sull wie daut aunnämen. Dit es woo wie bennen läwen. Dit es daut Niee Testament. Dit es de Tiet, wua wie bennen sent. Daut es interessaunt, woo jraslich väl Menschen noch emma doa läwen doonen, wua dee en daut Oole läwen. Un wan wie dise List mol comparen, wie seenen de eene jäajen dän aundren, dan seenen wie, woo väl von de Dinja, met waut wie vondoag kjamfen, dee haben nuscht to doonen met daut Niee Testament. Dan actually to doonen met, woo wie daut wudden jedonen haben, wan wie Juden wieren un wie hauden must daut Opfa brinjen. See? Un ekj hab eene Froag fa die. Wuarom doo wie daut, daut wie aus Christen en daut Oole Bunt wudden läwen enne Städ en daut Niee? Jesus säd, un dit es mie wichtich, daut wie daut nenbrinjen, because Jesus, dee säd daut sea kloa, daut es en Lukas Kapitel 9. Dee sajcht, kjeena, un dee rät to de Juden to dee Tiet, because dee wullen reed moaken fa daut niee Bunt. Dee säd, kjeena wudd niee Wien en oole Wienladasch nenjeeten, weet jie noch daut Bilt, waut dee brukt? Because dee sajcht, wan jie daut niee Wien en oole Wienladasch nenjeeten deeden, dan woaren dee beid vebrukt. De Wienladasch woaren oprieten un daut Wien woat vebrukt woaren. Daut Bilt es dit. Daut een nieet Wienlada, daut kaun sikj jäwen. Okay? Dan wan dee doa nieet Wien nenjeeten, daut Wien deit jäaren un dan woat daut jrata, dan deit daut utdrekjen un doano woat daut dan oolt woat, doano woat daut Lada dan hoat woaren. Daut es waut von de Krucken, dee ieescht emol en Israel hauden. Un Jesus sajcht, wan jie dan ieescht niee Wien haben, dan doo jie nich daut oole Wien doa rut un daut niee doa nenjeeten, because daut es nu stiew un daut es nu hoat, un wan daut woat jrata woaren, daut woat aula twei bräakjen, soo daut daut Wienlusch woat twei rieten un daut Wien woat vejeeten. Weetst du, waut Jesus doamet meent? Gaunz kloa en een poa Wieed. Wie doonen daut Oole un daut Niee nich mischen. Dee sajcht nich, daut eent domma wia un eent feina, bäta, ooda dee sajcht nich, daut eent domm wia un eent fein wia. Dee sajcht bloos, daut Niee es väl bäta. Un daut wan jie daut mischen woaren, dan woat daut nich schaufen. Ekj wensch, wie wudden daut mol hieren, daut Jesus säd, daut schauft nich. Daut schauft nich. Wie haben soo grulich väl Menschen vondoag, dee kjamfen un kjamfen un kjamfen un kjamfen, because wie haben Jesus en ons Hoat aunjenomen, oba wie brucken daut oole Jesaz un proowen daut Jesus doa nenn to brinjen. Wie proowen en daut oole System to läwen met disen nieen Jesus. Un daut schauft nich. Un weet jie, de Trubbel es, daut es 2000 Joa trigj, wua daut haud soo aula äwa switchen. De Juden deeden daut nich, un daut es mie meist dietlich. Ekj meen, eensmol denkj ekj, ekj näm de Juden daut lang nich soo veschlemm auf aus ons, because de Juden, dee hauden emma hia bennen jeläft un fa dee wia daut schwoa, dise niee Endanis to moaken. Oba wuarom wie? Wie wieren nich mol Juden. Wie pausten doa nich mol en daut System nenn. Wuarom ha wie met eemol daut oole Jesaz adapted to ons Christenläwen? Wuarom? Un Jesus moakt sea kloa un hee sajcht bloos, daut schauft nich. Nu, daut es een bät schwoa to vestonen. Daut es een bät schwoa to vestonen, wiels wie haben kjeenmol doa jeläft, wua wie musten aule Dach Opfa brinjen. Wan wie hauden must, dan wudd wie met eemol seenen, woo väl bäta daut es, waut wie vondoag haben. Paulus, weet jie noch? Paulus, daut wia soona, dee kunn daut vestonen. Paulus haud doa bennen jeläft. En Filippa Kapitel 2 sajcht Paulus, daut hee es een ajchta, Filippa 3, sorry, dee sajcht, hee es een ajchta Farisäa jewast. Hee proowd daut Oole notofoljen, Wuat fa Wuat. Un doaderch wull hee aul daut Niee doot moaken. Weet jie noch, woo aus de Jesus haud aum Kjriez aunjenoagelt, Paulus, dee jinkj hia raun un dee wull aule Christen doot moaken, wiels daut wieren dee, waut aul daut Niee nu deeden. Paulus sajcht, ekj wia doa, ekj weet, woo daut doa jinkj. Un dee proowd daut rajcht to doonen, dee proowd daut fein to doonen. Un dee muak daut Niee aula doot. Oba aus dee dan nich omkjieed un dee haft Jesus, dee haft daut Niee jeschmakjt, weet jie, waut dee dan en Filippa 3 sajcht? Dee sajcht, aules, waut ekj von ver dit jehaut hab, daut sach ekj aun aus garbage. Läs daut mol. Dee sitt daut met eemol aun aus Mell. Because dee haft Jesus jekjant. Un Paulus, dee haud daut sea kloa, wie doonen daut nich mischen. Okay, wie doonen daut nich derchenaunda rieren. Wan Petrus daut dan noch mol deed, es, woo, weet jie noch, dan woo dee, mank de Juden woo dee een Bilt wiesen, mank de Griechen aundret, dan deed hee dan krakjt doa fa de Menschen sajen, no, no, wie doonen nich soo daut. dit es wäa wie sent. Wie doonen nich daut Oole un daut Niee derchenaunda brinjen. Dee haud daut kloa. Un daut es woo de Pastors trained deed. Weet jie noch, woo Paulus sajcht, disen Tekst kjenn jie rein aula, oba ekj well junt, kaun junt wiesen, waut doa bennen es. 2. Timotäus 3, Varsch 15, sajcht et dit. Dit es waut Paulus sajcht. Dee waut en daut Oole jeläft haft un nu Jesus jeschmakjt haft, ooda met Jesus läwen deed, dee sajcht, daut es een niea Pastor, waut de Training deed, om de Kjoakj leiden, dee sajcht: "Un wiels du von Kjint aun de Heilje Schreft, met de Heilje Schreft bekaunt best." See, dis Timotäus, dee wia met de Heilje Schreft bekaunt. See, Paulus sajcht, daut wia waut bie sent. Dee sajcht, du best met de Heilje Schreft bekaunt, okay? Un daut kaun die dän Wajch wiesen. Ekj well han, jie sellen daut moakjen. Because dee sajcht jlikj, daut es dien Wajch. Dee sajcht, de Heilje Schreft woat die dän Wajch wiesen. Dee kaun die dän Wajch wiesen. Okay? Un woo well hee dän han wiesen? Because Jesus sajcht, ekj sie de Wajch, de Woarheit un daut Läwen. Horch, waut dee sajcht. Daut kaun die dän Wajch wiesen, woo du derch dän Gloowen aun Christus Jesus kaust seelich woaren. Waut Paulus well han, daut de Menschen sellen daut Oole Testament läsen, daut dee kaun dän Wajch wiesen, woo hia Läwen woat sennen bie Jesus. Daut wia Paulus siene Idee. En jieda Breef, waut Paulus to jieda Kjoakj schriewen deed, daut es aules, waut Paulus well. Daut es, waut Paulus well. Paulus well han, de Menschen sellen no Jesus komen. Because it's bäta. Daut es bloos bäta. Un ekj wunda, woo lang wie wellen leewa en daut oole Jesaz bliewen, enne Städ Jesus mol dän Zentrumpunkt von ons Läwen moaken, because daut woat aules endren. Hebräa 8, Varsch 10 sajcht et dit, un de Schriewa von Hebräa, dee quoting waut Jeremia lang trigj jeschräwen haft, jeprofezeit haft, dee sajcht et dit: "Dit es de Bunt, dän ekj nohäa met daut Volkj Israel moaken woa, sajcht de Herr. Ekj woa mien Jesaz en äa Senn schriewen un woa daut en äa Hoat nenn schriewen." Ooda en äa Senn jäwen un Hoat nenn schriewen. Nu, dit es woo väle Christen met eemol sajen, ah, wie motten daut Jesaz hoolen. Nä, du motst nich daut Jesaz hoolen. Because et sajcht hia, daut en daut niee Bunt woat daut Jesaz en ons Hoat un ons Mind nenn schriewen. No. No, daut Jesaz wia foadich. Because, sorry, ekj hab vejäten, aus daut Reema 10 Varsch 14 un 14 Varsch 10 es, oba doa sajcht daut, daut Jesus wia daut Enj von Jesaz. Wan hee hia von rät, daut woat daut Jesaz en ons Hoat un ons Mind nenn schriewen, daut meent waut rein gaunz aundret. Wan hee sajcht, daut en daut niee Bunt woat et en ons Hoat un ons Mind nenn schriewen, daut es Leew, because Jesus sajcht, wan jie woaren leewen, Gott leewen, dän Näakjsten leewen, dan hab jie daut gaunze Jesaz erfelt. Weet jie noch? Un ekj well eene gaunze Rieej Varschen jäwen, doa en june small group forums, wua jie kjennen seenen. 1. Johanes 13 un, sorry, Johanes 13, 1. Johanes 3 un Reema Kapitel 13 un 1. Petrus 4. Dee sajen rein aule daut selwje. Dee sajen, daut dit Jesaz, waut wie nu en ons nieen Bunt haben, daut es Leew. Okay? Un soo, daut well ekj han, jie sellen metnämen un daut seenen. Oba dit es, waut hee sajcht. Soo, dee woat daut Jesaz en ons Hoat un ons Mind nenn schriewen. Un dan sajcht hee, un ekj woa äa Gott sennen, un see woaren mien Volkj sennen. Un kjeena saul sien Brooda ooda Näakjsten mea belieren derwen un sajen, lia dän Herrn kjanen, wiels dee woaren mie aula kjanen, von kjlansten bat dän jratsten. Un dan sajcht et, es dit, un dit es Hebräa 8, Varsch 12. Dit es daut niee Bunt, dit es, woo wie bennen läwen. Dit es, woo wie sellen bennen denkjen, dit es, woo wie aule Dach sellen bennen oppwoaken un schlopen gonen. Dee sajcht en Varsch 12 es dit: Ekj woa mie äwa an erboarmen. Daut meent, ekj woa een Jauma-Hoat han, ekj woa mie erboarmen äwa an, ekj woa mercy han äwa an. Un ekj woa äare Sinden vejäwen un nich mea doaraun denkjen. Ekj woa äare Sinden vejäwen un Gott sajcht, ekj woa doa nich mea aun denkjen. Daut es ons niee Bunt. Nu, wäarent daut Worship Team nopp kjemt, ekj wudd jleichen, daut du wurscht gaunz kort denkjen fa die, because daut oole Bunt es 2000 Joa trigj obsolete, daut es oolt jeworden, daut es utjenutzt. Nu daut wie 2000 Joa sent en daut niee Bunt aul, niee Bunt Tiet jewast, von dan aus Jesus aum Kjriez wia. Waut es daut, wua wie ons konzentrieren? Waut es daut, wua wie ons focussen? Un ekj well die een poa Froagen froagen fa die perseenlich. Un du saust kjeenem aundren hia bennen judgen, oba du saust die selfst froagen. Un hopentlich halpt dit bloos om die Frieheit wiesen un sajen, best du soon Christ, waut en daut oole Bunt läft, ooda best du werkjlich, hast du daut oole doajeloten un jesajcht, kjikj mol, dit es mient. Wan du jleefst, daut du best de baste Christ, ooda wie haben de baste Kjoakj un aule aundre Kjoakjen sent nich rajchte. Kjikj no, von de Kjoakj du best. Un dee, waut doa aundasch stoonen aus waut du deist, daut sent domme Menschen un du best een feina. Daut es sea goot mäajlich, daut du daut von daut oole Jesaz met hast, because de Juden dochten, see wieren de rajchte Menschen opp de Welt un see wullen, daut de goode Norecht goanich en de äwaje Poat von de Welt nenn. See dochten, wan jana mie haft domm jedonen, dan kaun ekj dän domm, dan ekj woa 10 fa 10, Uag fa Uag. Daut es ooltestamentliche teaching. Wan du jleefst, daut du kaust äwa irjentwäm domm sennen, waut aundasch denkjt aus du, daut es sea goot mäajlich, daut du aus een Christ daut Oole un daut Niee hast derchenaunda jemixt. Wan du jleefst, un de Uasoak, wuarom ekj daut saj, es because Jesus sajcht, wie sellen onse Fiend leewen, un daut es en daut niee Bunt, wua wie sellen läwen. Wan du jleefst, daut du motst die strofen, ooda du sust jestroft woaren fa de Sind, waut du jedonen hast, daut es sea goot mäajlich, daut du daut oole Jesaz denkjen hast, because doa musten Menschen jestroft, doa musten Menschen jesteenicht, wan dee hauden onjehuarsom jewast. Em Nieen Testament nemt Jesus de Strof. Wan du denkjst, daut du motst jestroft woaren fa diene Sind, daut es sea goot mäajlich, daut du daut derchenaunda jerieet hast. Du hast Jesus hia, oba du jleefst noch emma, du sust dit doonen. Kaun ekj junt eent sajen, waut een bät woat onjemaklich sennen? Wan du, un some Menschen woaren nich jleichen, daut ekj daut saj, oba ekj woa daut doano sajen, waut ekj junt erkjlären. Wan du aun prosperity jleewen deist, daut Gott mott die säajnen, wan du sien Kjint best, un wan hee die nich säajnen deit met Jesuntheit, met Jelt, dan hast du bloos nich sea jenuach jejleeft. Daut hast du 100 Prozent von daut Oole Testament metjebrocht. Because doa wieren Menschen jesäajent, doa wua jehuarsom dee wieren un wua sea dee dit un daut un jant deeden. Em Nieen Testament sent wie jesäajent, wiels waut Jesus fa ons deed. Un wan du jleefst, daut jana daut nich haft un daut nich haft, es bloos because dee jleeft daut nich un nu kjricht hee daut nich. Un ekj weet, waut jie denkjen. Ekj weet de Sied doavon, woo väle Menschen doaräwa denkjen, oba daut wie aun prosperity jleewen, dolla aus aun een Gott von prosperity, daut es nich biblisch. Daut kjemt nich von daut Niee Bunt, daut kjemt von daut Oole Bunt häa. Wan du jleefst, un ekj well han, du saust daut hieren. Wan du jleefst, daut du motst ieescht waut fa diene Sind jäwen un fa diene Sind betolen, daut hast du nich von Jesus häa. Daut hast du metjebrocht von doa. Un ekj wudd jleichen, wan jie oppstonen deeden, un ekj wudd jleichen, daut jie wudden sajen, un gaunz kloa, fa de näakjste poa Minuten, wan wie toop sent, ekj wudd jleichen, daut wie daut wudden sajen, met ons Hoat, met ons Mul, daut vondoag es jenuach. 2000 Joa trigj wia daut Oole Bunt foadich un wie läwen en daut Niee Bunt. Un vondoag ha wie foadich met daut. Jenuach es jenuach. Un wäarent wie daut näakjste Leet sinjen, wudd ekj bloos jleichen, daut jie wudden bäden, jie wudden Gott ieren un Gott danken, because wie läwen en eene Tiet, wua daut Oole wajch es. Un nu sell wie daut entlich emol aunnämen, daut wie sent met Jesus, okay? Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft han. No daut dan ha wie goode läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia komen wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft han. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no daut Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons jeit daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wanea dee aun YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht disen subscribe, uk dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut en woaren.